Namhlanje bekutshiswa iimela nezinye izikhali ezinobungozi. Amapolisa afuna ukuhlisa izinga lobundlobongela ingakumbi kusondele ixesha leziyunguma. Ezi zikhali zifunyenwe ebantwini kunyaka opheleleyo kwaye amapolisa akhangela nezinye. Sifuna nje support yabahlali ukuba uyazi uba une-toy gun unobe sixelele sikwazi uzithatha zonke izinto so sizawuqhubeka ke nogijima tsotsi. Amapolisa aphinde athi anawo amaphulo aza kuncedisana noluntu ngeenzame zokuhlisa izinga lobundlobongela. Singurhulumente samkela bonke abantu namaqumrhu angaphandle nabantu bokuhlala nee-NGOs abanephulo lokuncedisana nokuliwa kokubulawa kwabantu okanye nobundlobongela obukhona kwiindawo zethu. Amapolisa abongoze uluntu luze ngaphambili ukuba kukho abantu abanezixhobo ezingekho semthethweni. Ndinguzolani Moya weendaba ze-SABC ndiseBhayi.